Der Todeszug zur Hölle. In Colorado. Pass auf, Ranger her und meine Flinte. Meine besten Freunde. Wie schaut denn da hinten aus? Ein Geheimnis. Oh. Da heulen die Wölfe. Gehen wir lieber nicht hin die. Aber ich merk schon, zu später Stunde. Sind wir noch ein bisschen jung. Ja, und? Was sagt er denn? Mag keiner. Was haben wir da? Da was versteckt? That kid Curry's kinda crazy, ain't he? Don't let him hear you saying that. Ja, aber Quatsch, du, hä? I tracked those boys to a camp right outside Oh, sieh da. Parachute, Colorado. Die Wild Bunch im Lager. Pass auf, da hinten ist der Sniper, hä? Who's shooting at us? We're under fire! Vorsicht! Bombe! If we don't kill him, he'll kill us! Outnumbered, I didn't bother with a warning shot. I just started taking. Na, so, mir klappt das. How is that possible? Eine schießwütige Brut. He's nothing but a coward. God damn you! Schaut aus wie ein Mongo. It's you or me! Einer blärt noch. Old Bob wasn't among them. Neither was Kid Curry. I could sense them close by, however, plotting something nasty. I just needed a clue as to their whereabouts. Also ein bisschen Muni. Finde Hinweise. Wo? Ein Hinweis. Wo soll ich den finden? Da hinten. Ach so, haben sie einen Garten. A map with their bold plan clearly marked. This time they were fixing to blow up a train trestle. Property of the Union Pacific. The plan clearly indicated how they were to undermine several of the weakest wooden supports. Ja, ich seh schon, die Burschen waren fleißig beim Bombenlegen. Kid Curry was considered the wildest of the Wild Bunch. It was said that he fathered 85 bastard children, though some say it was only five. Hallo, Wild Bunch. Seid ihr da? Ja, pass auf, jetzt möchte er wahrscheinlich wieder springen, oder? Ja, die Haudegen. Kid Curry had bragged to a whore how he was gonna rob a train heading to the U.S. Mint in Denver. And that whore, Fat Sally, she told me. The bridge was rigged with dynamite, so I decided I'd best be careful confronting those bastards. Entschärfe die Sprengladungen. Ja, das auch noch. And I made it a point to remove any dynamite that I came across. Ja, du schon her, wie praktisch. Don't you blow us up now. Schwarze Magie. Don't worry, I know what I'm doing. Ja, wer ist da? Cowboy! Schluss damit, mir bomben ling. And attempted to blow my head off. It appeared the Kid had found a number of new recruits. Oh. Ja, die do, eng entschärfen. Well, having removed the first buck with dynamite, I decided I might as well remove the other one. That was done, I figured I'd find my way from there. Jawohl. Oder nur, schon, oder? So wie der dort hängt. Oh, Scheiße. Mann, die dran durch, die Buam. Au. Why don't somebody shoot? Deckung. Scheiße. Genau ins Hirn. Pass auf. Ein Gewehr brauch ich. Das is a Flinten? Scheiße. Nur tot. Hallo Kumpel. Bleib nur do. In die Pfoten. Bleib liegen. He's out of his mind! Are you some kind of maniac? Alter, wann Quatsch noch. Show yourself, coward! Ja, und? Wo is er? Da war er. Pass auf, die nächste Bombe. Hell's a-comin'. You just brought hell down. Scheiße. Ein gepanzerter Schrotflintenschütze. I'm gonna blow your damn head off. It's time to end this. I'm dead. Ja, ich glaub das. So are you. Ein Terminator. Weg mit dir, Eier. Had to remove more of that damn dynamite. Pass auf, die Sprengladung. Wo is er denn? Obi. I noticed a footbridge tied up on high, so I shot the rope. Ja, und? Wie komm ich da um? Ach so. Ja, pass auf. Wie viel Sprengsätze haben die noch, hä? Neuer Level, jawohl. You ain't killing me. Du, der Erste. Funny you should mention that, darling. Actually, there was a fourth charge impeding my progress. Pass auf, jetzt kann ich schnell mal meine Punkte investieren. Ich hab vier Punkte. Pass auf, dann nehmen wir halt. Was haben wir da gehabt? Der Nahkämpfer. Der Straßenfeger. Mehr Schüsse mit Schrottpatronen. Üppig belohnt. Ja, nimm das. Ja, nimm ussi hier. Eine Silberschrotflinte, geil. Ja, klappt das, ha? Da is es wieder. Dieses gepanzerte Etwas. Oder Bläder. Voll. Oh, da hängt er. Dieser Volldepp. Hab die Schnauze voll, Nicky. I guess you just wanna die. Ja, der Pappenheimer. Had enough? Ja, Mann, ich hab noch net genug. Ich krieg nie genug. Pass auf, wo is die Bombe? Realized that that way just wasn't gonna work. I needed an alternate path forward. Ja, und was sagt er dann? Halt die Schnur, gell? Ach, da oben. Zum anderen Teil der Brücke. Der andere Teil. Ja gut, ehrlich gesagt kenn ich mich nimmer aus. Da is schon hier ein Secret. Scheiße, wie komm ich da uff? Gut, war schon mal nix. Otherwise, I could, well, die. Das war der Tritt daneben. Ja, pass auf, das Geheimnis. Ah, da. Das zweite von viere, von Kid Curry. Der Curry-Typ. Er hat aber gesagt. Ja, was hat er gesagt? Wo ich hin muss? Auf die andere Seite, oder? Ah, da oben, ja? Pass auf. Scheiße, oder nicht? My adventure might have ended had I not been as careful as hell. Das hat so ausgeschaut, gell? Als hätten mir die Dumme. Scheinbar nicht. Pass auf. Ah, da uff, jetzt. Mann, schaut besser aus. Wobei, bin ich da herum. Kann man nicht durchschießen? Nicht, gell? Sehr fix, ich hab keinen Plan, wo ich hin muss. Ja, sucht auf den anderen Teil der Brücke. Aber wo ist der? Okay, fix. Ein Wegpunkt hab ich aa net. Pass auf. Da hinten? Nee, oder? Mann, da bin ich immer. Pass auf, da komm ich grad da mit. Was sagt denn da? Möcht er da oben? Nee, oder? Scheiße, kenn mich net aus. Ich brauch ein Navi. Ja, Buam, ich komm grad da uff, gell? Oder muss ich irgendwo uffklettern, ha? Ja, wie komm ich denn da um, ha? Kann ma das verroten? Pass auf, da komm ich da oben. Sehr fix. Er möcht da oben schon. Mein Gott. Jetzt. Ich kann doch kein Schwanz riechen, oder? Luckily, I found a cave, and as I made my way back to the bridge, I saw something that concerned me. It was a long burning fuse, and it was moving fast as hell. I had to catch it. Oh Gott, das is auch noch. Die Lunte einholen. It's gonna blow! Oder lauf. Get off the bridge! Hab ich erwischt. Shit, Alter. Und weg mit die Bomben. Naturally, I removed that last dynamite charge. Oh. Der Fels meiner Ahnen. Verlasse die Brücke und finde den Rest der Bande. Die Saubande. Wo is denn? Da oben. Oh. Kill that SOB! Make him bleed! Send him to the... Wollt ich ja sagen, der perfekte Platz für den Hinterhalt. Da sind schon. Who the hell is that guy? This is Tracer and Kid Curry, ask me! Nuttier than a dead ass cake! Ja, Buam, das war ein bissel Dynamit. Oh, ich glaub, das. Nuttier than a damn fruitcake. Immer nix. Kumpel. Let's just do this! Massacre him! Okay, ab damit. Ja, jetzt könnt ich Gewehr vertragen, gell? Für die Ferne. Spread out! Der is fix, voll ober. Guess he's had enough. Wie schaut denn aus? Blärt noch einer? Der blärt nimmer. Dem is vergangen. Come out from behind! Just when I thought things couldn't get worse, Kid Curry opened up on me with a goddamn Gatling gun. It was hidden in this tunnel and pretty well shielded. Oh Gott, das auch noch. Der Kid Curry mit der Gatling Gun. Ja, dann is es wieder eine nervige Angelegenheit. Den Herrschaften. Zerstöre das Geschütz mit Dynamit. Da fliegt der Kaktus. Pass auf, ah, da is er. Den hab ich gar nicht gerochen. Diesen dreckerten Cowboy. Jetzt bin ich grad in Wurfreichweite gekommen. Schnauze, Mann. Komm gleich. Pass auf, Dynamit. Schaut aus, geht das schon. Stupid contraption! Are you kidding me? Scheiße, geht nix. Pass auf, da müssen die. Bleib da, Vieri, ha? You yellow bastard! This is the last mistake you'll ever make! Vorsicht! TNT! Fair! Jawohl, geht ja. Wird nur ein bisschen dauern. Come on! Scheiße. Take this sumbitch out! Ja, ich brauch ihn nicht. Diese Affen. You can't hide forever! Moment, Curry, geht schon weiter. Damn! Ah! Are you kidding me? Oh, schaut aus, Mann. Gibt's da? Cut you a noose. Give me a hand here, goddammit! Scheiße. Like this cocksucker! Move it, boys! Was hockt denn? Is er hier? Kid Curry himself. He had decided to stop pussyfooting around and deal with me personally. Ja, der Kid Curry. Der hat noch nicht genug. Ja, pass auf. Jetzt schieß ich ihm die zweite Augen auch weg. Wenn ich Glück hab. Scheiße. War nicht mein Tag. Ja, da muss ich eindeutig länger warten, gell? Mann, bleib stehen. Ja gut, war wieder nix. Ja, so, mein Curry, halt die Stadt. Werd nervös, mol weten. Daneben. Hier oben. Fast as he was, I was just a bit faster. And as he lay wounded, I demanded to know the whereabouts of Roscoe Bob Bryant. He shouted at me, "Is that what this is about? Bob went with Butch and Sundance to South America. You ain't never finding him." Those were his last words. Ja, Freunde, das war's mit Kid Curry.